Il y a les mêmes voyelles dans mes verses et ma musique swing. J'ai conscience qu'en le faisant, ça va pas m'apporter de multiples wins. Mais chez ma dream, sur tout un couplet, ça te mutile, Louis. Est-ce que je vais encore faire 3 couplets sur la même multi? Oui! Pas cette fois-ci. Enjoy! T'aimes un peu trop ta propre personne, grand brûlé. Narcisse est ton symbole, mais t'aurais pas fait 5 rores sans sucer. T'es un peu trop hautain, et tes couplets, y'en a aucun censuré. Bon, vanille physique, je voulais omettre, mais t'as littéralement la grosse tête, enculé. Un battle, quand tu le perds, tu contestes. Bon, je vais pas théoriser. Aucune justesse, t'es pas bon mec, c'est juste que t'es trop primé. Pourquoi tu flexes, gros, ton texte va pas bien me terroriser. Toi tu vis pas dans un duplex, mais dans un complexe d'infériorité. Parce que tu te prends pas pour un clochard, un calqueur, un gars qui est grave naze. Toi tu pensais être un crotal, un claqueur, un carré de 4 as. Mais en vrai t'es un connard, un clasheur au battle grave débattable. Rends-toi compte que t'es juste le cauchemar des cadreurs et des caméramans. Parce que t'es tellement grand, t'éjacules des nourrissons, t'as pas de sperme. Tu mets les meufs sur un escabeau quand tu veux les prendre en levrette. Il pense faire valoir sa grandeur, mais sa hauteur ne sert que de repère. Il s'est pris pour un sensei depuis que l'élève a dépassé 2 mètres. Mais Enjoy, il s'est mis des doigts, il a un anus compère. Puis il s'est mis des godes avec lui, il concrète. Et puis des doubles, jusqu'à en avoir besoin de compresses. Des formes diverses et variées, et ce sans contexte. Des boules de geisha, des plugs anal et divers concepts. Mais fais attention au quadruple tub, parce que là je conteste. Car si tu t'enfonces des croix, ah, c'est que t'as un god complexe. En gros, tu devrais changer comme mystique, mais sans le mettre sur le dos de l'échymose. T'es juste suffisant depuis que t'as commencé et tout le monde pense que t'es si chaud. Eh, tu te prends pour un boss? Ouais, un boss que battrait même Sidio. Tu veux devenir un boss, mais sache que les boss restent toujours bloqués au même niveau. Oh. Time. Bon, avant de commencer, faut que je vous raconte l'histoire. Mi-février, Gauthier m'appelle pour me proposer le Roar. Il me dit Kazuhira. Donc forcément, je demande s'il n'y a personne d'autre pour voir. Au final, j'accepte lui aussi, mais Gauthier me prévient que 3 semaines plus tard. Désolé gros, je t'ai zappé. Dis-moi si c'est trop court, au pire. J'étais à Lisbonne, j'avais trop de trucs à faire. Fourguer des NFT, manger, dormir. Mais je peux te filer quelques phases, mon vieux. Si tu veux, t'as qu'à me le dire. Merci, bâtard, mais je suis déjà en retard. Si en plus, je dois prendre tes phases de trimar, honnêtement, je vais pas m'en sortir. Et tu m'as pas contacté non plus, toi. Je suis content que ça te fasse rire. Mais toi non plus, t'as pas de face. Moi, j'aurais fait qu'une seule chose à ta place, fuir. Parce qu'en plus, il a des angles interdits. T'attendais quoi, que j'ai fini d'écrire? Remarque, quand je vois ta gueule, je me dis qu'au lit, comme en battle, tu dois avoir l'habitude de finir détruit. Appelle-moi Joy. Enjoy, Roar 007. Une fois de plus, les places sont vite vendues. En toi, je m'insère, je suis si puissant que tu vas te retrouver avec un horrible orifice distendu. Ici, tous te distendus. Moi, je prends mon temps, comme ton RC Sud, sorti il y a 8 ans, qui a fait genre 600 vues. Hostile, penses-tu? Ce sera de ma faute si on retrouve la bitch pendue. En attendant, t'as pas le niveau, t'es face au N. N'est pas la haine, vois ça comme un service rendu. Oui, Kazuhira, les multis, c'est bon. Après, la même multi sur tout un couplet, c'est long. Tu vois, c'est un peu linéaire. Quand bien même on pousse le concept à fond, honnêtement, pour faire ça sur 3 couplets, soit tu sais faire que ça, soit t'es complètement con. T'as perdu l'effet escompté, on aurait dit un petit garçon. À travers le défi technique, ce qu'on a tous vu, c'est ton manque d'inspiration. Et de manière éhontée, tu t'es dit avec ça, je vais monter. En toute décontraction, t'es venu démontrer, tu t'es fait démonter. Mais bravo pour la démonstration. Lyricalement, c'était incroyable. T'as fait rimer pacte en cours, blâme en cours, scrabble en cours et scénar en cours. J'ai envie de te péter la gueule, pourtant la violence, je suis rarement pour. Et si tu refais une gaffe, sur ma sœur, il n'y aura plus de calembour. Je te mets une baffe, tu te réveilles dans 3 heures, t'entendras les battements de ton cœur pendant 40 jours. T'es en retard, je prends le pari que t'appelles encore Paris, Lutèce.
Kazuhira, il fait pas du graffiti. Il fait pas du graffiti, il est resté à l'aspect technique des peintures rupestres. Tu vois, trouver un concept, c'est bien, mais il faut savoir faire preuve de justesse. À la fin de mon battle contre un parasite, il m'a dit, c'était lourd, hein, mais pourquoi t'as pas fait 3 couplets sur Metz? N'importe quoi. Madou voulait que tu partes au charbon, c'était pas dur à voir, t'aurais dû le prendre au sérieux. Mais putain que t'étais long, trop bavard, t'aurais pu diviser ton texte en deux, en prendre de la graine, ou peut-être même te donner la peine de faire mieux. Mais pas de coïncidence, quand l'esturgeon connaît le prix du caviar en France, il a tendance à devenir prétentieux. Time. Faut se méfier des apparences. Trouver les différences entre loup-garou et chien. Nos origines se lisent pas sur nous. Y a peut-être des mecs à Kaboul chrétiens ou des mecs du Cameroun des pins. Des gars doux et humbles, nés à Shanghai ou Pékin. Des cas d'ouzbeks nains, métissés entre le Niagara ou Berlin. Je sais pas d'où de mes feintes, t'as peut-être des parents manouches et peintres. Et si tu te demandes pourquoi je doute, c'est bien. C'est que tu te prends pour un putain de Guadeloupéen. For real. Je suis sûr que même toi, t'y crois pas depuis que t'es grave minot. À Guada, t'as connu le racisme anti-blanc et la discorde. À chaque fois qu'un local te disait « sale gouère de tout bab, t'es tout blanc, pour nous t'as pas le niveau », Enjoy disait « Non, je suis albinos ». Best excuse. Un blanc qui se prend pour un noir. Tu connais pas les quotas, tu bois des cafés opaques. À ta naissance, pour le prénom, tes parents ont hésité entre Issa et Thomas. Je pourrais te baffer au pas, tu devrais détaler autre part. Un blanc qui se prend pour un noir, c'est quoi? Tu manges des mafés aux pâtes? Mais moi, je connais le rap sale, les bandits cinglants du Languedoc. Toi, tu connais le raga, Francky Vincent, la mangrove. Vous vous prenez pour des malfrats? Des gueudins au sang chaud. La vérité, c'est qu'à Guada, votre TF1, c'est France O. Et Ashkan a dit, les meufs te twerk sur le genou. Doud, oublie ça. Tu fais la taille de 12 rugbyman et t'as des courbures primates. Donc si une meuf te twerk sur le genou, c'est que tu lui zouk sur le visage. Mes rimes sont volcaniques, c'est une éruption, c'est citerne, une soufrière. Mais je reste bloqué par le tire-plomb. Donc quand je sors, mes flingues, c'est la réunion. Il y en a un, c'est la douce neige, et l'autre, la fournaise, tant t'es bloqué entre deux pitons. Time! Je suis un rocher, mec, t'es un gravillon. Tu parles de la Guadeloupe, mais si t'y vas, ça sera comme Marine Le Pen. Tu te feras agresser à la sortie de l'avion. Et je voulais parler de ta ligue et je me suis dit, ah, c'est triste, gars. Et puis ta ligue dans le battle rap, c'est un peu comme les juifs pour la manif, tu comprends? Ça n'existe pas. Petit, t'es venu ici pour te dévoiler, mais crois-moi, tu te gourres, principalement. T'es cuit, les gosses qu'on décide d'exploiter ici finissent tous dans le four. Principe allemand. Bah alors, frérot, c'est parce que t'as perdu contre Hitch que t'as pas gardé ton premier blaze, Major Zéro? Tu parles d'un MC torturé qui a des tas de vies sordides. Kazuhira, Major Zéro, c'est que des personnages de Metal Gear Solid. Ton inspiration est inexistante, mec, c'est une réalité. T'es un jeune garçon qui adore les militaires dans les jeux vidéo, tu te poses des questions sur ta sexualité. Tu joues encore les rappeurs idéal, alors qu'on est loin de ces considérations. Pendant qu'on forge le métal, toi en position fétale, t'attends la consécration, alors que t'as rien de spécial. Il faut que tu comprennes la situation. Ce game a fait de toi une pédale pendant qu'il faisait de moi une étoile dans la constellation. Oh, désolé, mais t'écris de la merde, ma benne. J'ai l'impression, pour que tu prennes le temps de réfléchir, faudrait que je tombe 7 fois ta langue dans ta bouche, moi-même. Parce que même si tu participes, c'est magnifique, mais pas si vite et qu'un narcissique qui se fait des teintures de cheveux. Mon raisonnement artistique est ici atypique. Je reste le seul pacifique au milieu de la ceinture de feu. Donc je me fous de savoir où Kazu ira. Vu que la plupart des gens croient qu'il gazouille quand Kazu il rappe. Soi-disant vénère, il sait faire, mais quand il perd, Kazu il râle. Donc il est gentil, le petit, il m'oublie. Maintenant, Kazu il zappe. Comme moi, mes gars sont partis de rien. Et tu le sais peut-être pas, mais c'est grâce à moi que Krotka est parti.
De rien. Avec ta mère, on a fait connaissance autour d'une mousse, mais elle m'a pas parlé de son fils. On se kiffe, depuis elle fume de la drogue douce, et sa chatte reconnaît mon pouce comme un iPhone 6. Non, je déconne. Pourtant, d'habitude, je kiffe les gros ins, mais c'est trop, là, c'est bad. Ta daronne, je l'ai vue sur une barre de pole dance, son origine, branche à kebab. Dégueulasse. Horrible. Ashkan manquait de structure, mais j'avais trouvé sa mère à mon goût. Et oui, il faudra que je lui dise que le truc dur sur lequel elle a twerké toute la nuit, c'était pas mon genou. C'est quoi? Continue de faire des gun bars dans un pays qui fait dans la vente d'armes pour les dictateurs. Après y avoir mis 100 balles, t'as sabré le champagne pour le début de ta campagne sur Kickstarter. Triste acteur, le réel coupe au montage, tout ce que tu proposes, it's a disaster. Malaise avec les meufs, mais ça c'est plus de l'ego qu'autre chose. Brickmaster. Tu vas regretter les heures passées sur X-Hamster. Impossible que je déraille même de mes failles, j'ai la maîtrise Aster. Vieux souvenir comme la Dreamcast, oui, je te prends au-dessus de ton lit comme un Dreamcatcher. Taille. T'as dit, le Roar c'est le Valhalla. Mais pour toi, littéralement, fils de petite bitch, je transforme Enjoy en Enyord pour un trip de hippie. Fallait faire le Roar 7 en Norvège. Si vous voulez voir Enjoy Jean de Virgile, tu mérites des tartes, ma gueule. T'es la version live action de Vic le Viking. Je te passerai pas mes respects. T'as insulté la mère de Yesouf. Je te passerai pas mes respects, c'est clair. T'as mal exercé tes raids. Le public est unanime, on a tous détesté cette merde. Fallait mieux déverser tes verres et pas délaisser tes terres. Je crois que t'as énervé tes pères, j'entends déchaîner des éclairs, gros. Les dieux nordiques t'ont jamais appris à respecter les mères. Mais tu travailles dans la défense de Rennes. Tu connais le chevreuil et son sacrifice. N'essaye pas de coloniser le bois de serre. Ça se voit que t'es pas viking. Faut que tu prennes de l'élan pour y voir si ta plante au talon est rachitique. La corne de tes pieds pourrait servir aux daims, comme une guerrière valkyrie. Mais venant de toi, y a aucun mot qui me choque. Pas d'antiphrase, pas de grosse litote. Faut faire attention au flot qui sort, j'ai dit. Faut se méfier de l'eau qui tord. Et ta mère, elle est grosse. Elle a subi des moqueries. Elle fait deux fois ta taille et quatre fois ton poids. Elle rend les teubs molles. Pire, elle rend les teubs mauves, gris, bandés face à elle. Dégueulasse. Bandés face à elle, c'est un challenge. Et c'est impossible, mort, ivre, sa chatte, miaule, crie. Tout le monde veut la soulever, mais personne n'y arrive. C'est le Mjolnir. Sale bâtard, grosse loque. Tu penses que t'es Nadia comme Rock ou même Alfdan comme Bjorn? Il pense venir d'Asgard comme Thor, mais j'ai des pitons pour fumer ce viking. Ça, c'est Ragnar Lodbrok. Et ceux qui n'ont pas aimé se rendre, je m'en bats les couilles. Bande de connards PD. Ce round a été validé par Nota Bene. Time! Tu me reparles de Yesouf. Encore une fois, Ashkan, toi, Rodka, au final, Sadaron, vous en avez plus parlé que moi. Tu fais aucun effort, mec. Tu régresses. Tu joues mal. Donc tu décolles pas dans les scores, poteau. Tu pécresses. J'y peux rien si la manif a blessé tes frères citadins. T'as de mauvais réflexes, comme te l'ont dit tes ex, on dira jamais de toi que tu flexes si t'as rien. Mais garde espoir, mec, ton dernier battle était bien, enfin c'est ce qu'on m'a dit, moi je l'ai pas vu. Ton battle face à Falcor était super, c'est vraiment dommage que Falcor soit pas venu. Mais j'ai vu ton battle face à Toyeka. Victoire de Toyeka assez nette. Pourtant, première phase, t'envoies une salve, tu prends la salle, c'est net. Trop chaud, le troupeau que t'as dans le dos gueule comme des bêtes, mais ils t'ont poussé tellement fort que toi, t'as failli faire tomber tes petites lunettes. Toi et tes frères déconnent.
On vous estime même pas digne de la nouvelle école. Sérieux, vous rêvez de marcher dans les pas de ces MC dont les vrais s'étonnent, mais vous êtes incapable de freestyler sans avoir les yeux rivés sur un téléphone. C'est bête comme chou à croire que votre génération est vouée à se perdre. C'est triste comme tout. Nos gosses se battent pour hériter la vérité. On perd de l'exposition à vouloir mettre en lumière des merdes comme vous. Ce soir, je te bats. Je te bats, je te mets 7 bastos. Gaffe comment tu parles aux yeux, sinon les coups pleuvent comme quand 7 bastos. Je te bats comme je m'en bats les couilles. Question de sécurité, mec, dès l'entrée, je te bats, fouille. Je te bats, je te mets des baffes si folles. T'es pas assez doué, je te bats sans gêne. Je te bats et je bats folle. Tu vas tâter le fouet, je te bats en neige. Je te bats et je rentre à la baraque. Tu finiras bouche cousue, ton art et celui de l'arnaque. Laisse faire le boucher, je te fous tout nu, je te bouffe tout cru, je te barre, bac. Comme pendant une tournée des bars, tous mes barbares rient. Et pour ceux qui se disent, il va pas finir sur ce truc avec bar, bah si. Y a pas de débat, je te bats, je ricane, tu passeras pas, je te barricade. Et même sans balle main, je débarque toujours élégant sur le ring, je mets les gants et je bats le nain. Je te bats au jugé, parce que t'as un corps de travelot. Je te bats comme au musée, sur tous les tableaux. Regarde, depuis tout à l'heure, tout est gastaille. Sachant qu'en tant qu'auteur, tu n'es pas à la hauteur, je te bats taille. Tu seras même pas payé ce soir, si je te bats, t'as rien. Je te bats comme si j'affrontais crapaud, je te bats tracien. Bâtard, je te bats hier, le timing c'est une science, donc je te bats à temps. Barbare, j'arrive par derrière et je te laisse aucune chance. Je te bats ta clan. Time.